y vamos a colocar los soportes para el paragolpe. Estos son de la marca ITZ, los conseguí por Mercado Libre. Si quieren les dejo el link por acá abajo para poder conseguirlo ustedes. Estos son los que llevan tornillitos porque realmente vamos a soportar el paragolpe. Hay otros que vienen con autoadhesivo que son de facha más que nada, pero bueno, nosotros lo necesitamos, no es que lo vamos a usar de facha. Recuerden que recién arrancamos con este proyecto, así que vayan suscribiéndose los que les interesa seguirlo. Y bueno, vamos a arrancar, vamos a traer el paragolpe. Ahí entra Harold Kaufman, ¿cómo es? Sí, ponele. Así que primero vamos a presentarlo y ver dónde tenemos que agujerear. No, yo te diría más arriba no. Ahora estamos viendo bien dónde posicionarlo para que no quede ninguno cerca del borde, porque los bordes de este auto son medio redonditos. Entonces van a quedar medio chuecos las arandelas, no sé cómo se llaman. Vamos a ver cómo queda. Bueno, encontramos que ese es el mejor sector, que quede medio en el borde, pero no tan en el borde, en la parte de arriba, y que coincida más o menos en un ángulo, ¿no? Más o menos a 45 grados, como para que este paragolpe lo sostenga tanto para arriba como hacia atrás, para que no se salga para ninguna de las dos posiciones. Fíjense, ven lo que les decía, que es bastante redondito esto, para que quede más o menos plano los soportes. Vamos a poner las trabas con la tuerca y la arandela del lado de adentro, lo mismo en el paragolpe, y vamos a ver si sale. Ahí quedaría presentado. Ahora hay que ajustar. Del lado adentro va la arandela y la tuerca. Bueno, vieron que es fácil. Ponemos el tornillito del lado que tiene la muesquita. Lo pasamos. Ponemos la arandela esta, que es media grande, pero capaz que cuando lo ajustemos va a tomar la forma, ¿no?, del plástico. Y si no, se puede armar sin la arandela. Bueno, llegó la hora de la verdad. Vamos a ver si se sostiene solo. Vamos, muchachos, trabajen. Para eso les pago.
lo simple, bueno, acá queda mucho. Bueno, quedó genial, la verdad. Ya no se cae, lo soporta bien. Esto, si queremos más tensión, lo podemos poner cruzado en vez de así, en forma de 8, como para que haga distinta la fuerza. Pero parece que cumple su función muy bien. Bueno, en mi opinión quedaron muy bien estos soportes. Realmente se nota que la calidad del material es muy buena. Por acá tengo la marquita, por si alguien la quiere buscar en internet o en Mercado Libre, como lo compré yo. Si tienen algún comentario, déjenlo acá abajo, que eso ayuda un montón. Pónganle like al video y nos vemos la próxima. Gracias, gente. Adiós.